Nonyo mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati obegeto kiboko kora magenderera se county ya Kisii nigo bono yarekanire ng'abantu getembale bagenderete kongusa magenderera ya maega anene mono abanyakonda bali bakonyara ko bakwebwe gasonyare ko bagakora se county ya Kisii nigo barekanire gukora emirimo emenyanganyangu yanyarire ko bagikwirira bamenyi be county ya Kisii gwaka egekuru oyo bwango igonyara ko bagakwebwe emirimo nyare ko bagakorosie pale kurwa sensemo ya Mwembe kogende University ya Kisii niga rekanire gukora emirimo kanyangu asanyara ko bakagwa kimetero na gutamana ko yetiga yeyirira macha mange gwichira simetare yume na gwa kachindo so chintindi egento kiagechira bamenyi benseme yo ya Mwembe bakondora kitabali ategasi bagachanekera kitaba kalimo mombere sio mwana buya sana oraiti amaje no ne guchengima bona amaje machaho igete gochororo no atera ime agundire ange nyanja koruo injection ya Mwembe gasoe campus chusi gasimbana antoma murabaye bagatagora ibirama barosie mutaro ekara bakora korosie mutaro uyo batango chababeke makarabati bamurira bandasi basoera gochini ndagete mutirne bandero murigereria sayo amacha tichire lakini kemana bagotebo mugambi amotaro yegetichete in fact yangere gototiokera ngai mwachiete keri mwarenge gotagora chipara mugatagora mugatigeranjira bakamara bano ari para gakitu sine ngai togo chigaki abangira bonse tari bagaki tokure tokonyo mugambi twachande kira macha ya tochandira gotioka paka no togwati kubaka no nemetu andake bintu mbere byarekandire mebi nkachinkonye omonta macha nigo aume arakwe binte bana bya toiro bo bana macha ya gundira gutio basoka bosia sinini bakaso muntu bwatebese akabatweke bese kaboko bakatitiga korosi mutarori bagakoraki bagasoka bakagenda bawe katika bera seria ntanyeri muri arenge korosi nyomba dikaproki mombere sio rutujite korosi gochimata mate tari konyara gweta juo abantu bagochimata abakanete maje taeta kwa babatichete ono ntu babantu gochorora abataketo chandegete mbale baseri barensiko abana baba barensiko asenge njoba bwate familia barobata bwate bese baseri uri bwate bese era mwayare asenge nje yake mbatakoriti asaburi bwate bese ndagete Simbarati omonye nasokene gari yase no ari mata abu no tutine to kuoma sana aichara macha kwamete na mokorra mote bati abana abantu kugambira bagocha ko bagosene bitondo bikugambira ugaiga akitokonye yinko reporteria radio vunegeta senigia chine nkumasobo tukina ko yabeke meso kuro igase pale kuru Mwembe kogenda si University nene ya Kisii gotoka imeye county ya Kisii Inchencho Sevunyagaka.